Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maruiba pau Manipur ngasi hauraga numit 15 chanagadaba anauba chana kanglon sing thokle ima kaitel ahum makha na thingkhigadawri Manipur ngarang faubada COVID vaccine dose 15,000 hena kapkre amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi ayuk pung 12 da siksak parba hawdokpagi tharomda wangangani Sarkar की फैसिलिटी सिंगदा सही तरह निपानी मथक की मियोई सिंगदा कोविड-19 की वैक्सीन लेमना कापगी कैंपेन लेबाक सिन बथुंगबदा चथरिबना नहा ओरिबा सिंगना वैक्सीन असि कापथोकनबा अमदि अतै मियोई सिंग वैक्सीन कापदसु मतेंग पांगबिनबा हाइजरे कोविड की अकीबा लैबना मियामना सेक्सिन मवाटपगी थवोंग सिंग तोकबिदुना यारिबा मकै युमदगी चथोक्तना लैबियु तंगाई फदना चथोक्लबदी फेस मास्क उपियु फुट तरु की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइमिट अमदि खुदसा तोइना हामदोक्तुना तरु तनाना थंबियु कोविड का मरी लेनब ई पाउसिंग अमदि मतेंगी दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंगना 01123978046 अमसुंग 1075 नि अदुगा राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385241166 अमसुंग 1800345381 नि हौजिक मपुंग ओइबा पाउ Manipur numidangi matamda thamlamba curfew tensinduना numitang pung 8 tagi ayuk pung 3 fawa oiragani State Executive Committee ki chairman su oiriba Rajya ki Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na sahi tawduna ngarang numidang wairam thokpa chirol amada hai ngasi dagi hauraga tha asigi kunmathoi fawa numit 15 ni chanagadaba chana kanglon sing adudi miyam punba amasung saksa haijana ba yadaba dharma gi oiba thabak thoram sing mi kundagi hendaba Micro containment zone singbu police amasung haksel bibagna kupna yingsinba COVID-19 gi anoba case thengnarabadi kudakta isolate tawduna COVID care center singda purakadabani haksel bibagna COVID-19 vaccine kapagi thabak yangshin baga loinana contact tracing amasung testing gi thabak hengadabani Rajya amasung Kendra Sarkar gi office sing mahusagum kaaba yaragani adumoinamak COVID ki sana kanglon ngangna chatkadabani Bank की थबक तौरम सिंह अयुक पुंग 10 दगी नुंगथिल पुंग 2 मखाई फाव थबक तौबा यारगनी मनामा सिंह योनफम सिंह अयुक पुंग 3 तगी नुंगथिल पुंग 3 फाव हांगबा यारगनी अदुमोइनमक इमा कैथेल अहुमदी हांगबा याखिरोय मणिपुर ngarang numidang wairam pung 3 फावदा कोविड वैक्सीन डोज 15,000,930 कापख्रे मसिगी मनुंगदा 13,000 लिसिंग मरफुतरा मंगा चंगा मरफुमरी ना अहानबा डोज की अमसुंग 3,00,000 समापन मरफुतरा निपाना अनिसुबा डोज की नि राज्य सिदा हांगलिबा कोविड केयर सेंटर सिंगदा हौजिक पुन्ना फमुंग 2,700 मरफुतरा हांगदुना लैरी राज्य की हक्सल विभाग नंगरांग नुमिदांग वैरम थोकपा चेरोलमना हाई राज्य सिदा हौजिक फावबदा सैंपल 13,200,730 टेस्ट तौबदा मियोय 1,13,500 मरफुमरी कोविड पॉजिटिव ओइबे थेंगरे हौजिक फावबदा मियोय 1,13,730 सुबना अनि नाबा फदुना डिस्चार्ज तौखरे नाबा फबगी चांगचादा मरफुतरा 5.3 मियोय 1,500 सुबना अनि हौजिक लैखिद्रे हौजिक लैखिदबा हौजिक एक्टिव केस मसिंग 3,000 चामा मरफु लैरी लोकताक बटालियन असम राइफल्स अमसुंग मणिपुर पुलिस की अपुनबा कांगबु अमना हौकिबा नोंगाइजिंग निमित्ता आइना यादबा लोब HPCD LK मार फेक्शन की मियोय अहुम चुराचानपुर दगी फारबा मियोय अहुम अदु मखा ताबा वहंग पहंग चथनबा चुराचानपुर पुलिस स्टेशन दा सिनखरे हाइरी फिट इंडिया मूवमेंट की सरुकम ओइना असम राइफल्स ना उखरुल जिला की अवांग कसोम विलेज दा फ्रेंडली वॉलीबॉल मैच अमा असम राइफल्स अमसुंग मफम अदुगी नासिंगा सानखरे एक भारत श्रेष्ठ भारत की मखादा एयर सजिक बटालियन ने लायक चांगदन अमा पांगथोखरे थौरम अदुदा अंगांग 50 रोम सरुक याखी थौरम असि ओजागी निमित का मरी लेंजना पांगथोकपनी मकोक मथंग तारबसिंगदा मना मथुम यंथोखी चुराचानपुर की सनाईकोट विलेज तथा सिगी मंगादा असम राइफल्स ना डेंटल केम अमा पांगथोखरे केम असि डॉक्टर एस राधाकृष्णन बुनिंगसिंगदुना पांगथोखिबनी केम असि मरुइना ओजा अमसुंग सात्र खक्तगी ओइना पांगथोकपनी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नंगसे यु पुंग 13 दा शिक्षक पर्व हौदोकपगी थौरमदा वांगांगनी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुतांगदा पांगथोक थौरम अदुदा प्रधानमंत्री ना एजुकेशन की लमदा तोंगान तोंगानबा थौरांगसिंग हौदोकनी प्रधानमंत्री ना तादरबसिंगी दमक सेमबा इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी अमसुंग मीट उद्रबसिंगी टॉकिंग बुक्स याउना स्कूल क्वालिटी एश्योरेंस एंड असेसमेंट फ्रेमवर्क ऑफ
CBSE su hawdokani Siksak Parba lising ani kun mathoi gi hiramdi Quality and Sustainable Schools Learning from Schools in India haibasini Pradhan Mantri na Nipun Bharat ki Teachers Training Program Nistha hawdokani amasung school sing sakothanabagi damak Vidyanjali portal su hangdokani Tharmasida Kendra gi Shiksha Mantri Dharmendra Pradhan Shiksha gi Rajya Mantri Subha Sarkar amasung Dr. R.K. Ranjan saruk yagani Pradhan Mantri Narendra Modi na tha asigi mapanda pangthokadoriba 19 suba BRICS mifam gi sababati oigani Virtually na pangthokadaba mifam asida Brazil gi Rashtrapati Jair Bolsonaro Russia gi Rashtrapati Vladimir Putin China gi Rashtrapati Xi Jinping amasung Kha Africa gi Rashtrapati Cyril Ramaphosa saruk yagani Bharat ki National Security Advisor Ajit Doval New Development Bank ki President Marcos Trizona Singh saruk yagani kumsi sahi gi BRICS mifam gi theme na Intra-BRICS Cooperation for Community Consolidation and Consensus haibasini mifam asida Bharatna lam marida wafam kaya pukhatlaba yai madugi manungda multilateral system nongna semdokpa counter terrorism na singba yauri Pradhan Mantri Narendra Modi na BRICS mifam da sababati oiba handaki asina anirak subani English ngani 13 ta Goa na yumbu oiduna pangthokiba mifam da mahangna sababati oiki Lebang sida COVID-19 vaccine kapagi thabak kumang yang na sangsili ngarang khagada mi koti ama hena vaccine kapki Haksel Mantraloi na hai hau COVID-19 13 asida ngarang umlak shuboi na mi koti ama hena hida kapkibani hauzik fawada vaccine dose koti 68 lakh 69 hena kapkhre Mantraloi na hai mi koti yang khajum do hen bada an ba dose aduga mi koti 13 hen badana ani shuba dose ki vaccine kapkhre Imphal ngasi phongba pause singi maroiba pausingi damak hauzik Wahengbam Rajesh leire Rajesh Thagachari Suni Go to Hills 2.0 Mukhyamantri Nongthomam Biren Singna Churachampur Jilla da hawdokkiba amasung thoromduda Mukhyamantri na phongdokkiba wafam sing Sangai Progdu leba Bank of Baroda da mioi amana lut tongnaba honaramle haiba Rajesh COVID ki anoba case samaga marphu manga thengnaki mioi mari leikidre haiba Numidang da thamlamba curfew ki matam tension kare unlock ki anoba guideline thokle haiba pausing asina Imphal da ngasi phongba pausi singi ahan balamai da maruiba pau aina phongnari Manipur Vidhan Sabha gi speaker gi order handok naba hill areas committee gi mifamna warep lokre speaker gi order handok trabadi achung gi khongjang changsilagani haiba pau Chanalebak Shanghai Express English Huyen Pau amasung Imphal Free Press ki ani suba headline tori pawasi atei pausi thingju phongbo thenare JEE lisingani kunma thogi question paper leak ohenbagi NSUI na protest tokre haiba pau Manipur Mail gi ani suba headline tori pawasi pongna phamda su phongbo thenare Kendra na NSCN group ka anowayana waro sahi tawnagaduri haiba pau ma photo ga konana People's Chronicle gi anchor kalam da phongre CPI Manipur State Council amasung atei sangsan singna tangai fadana changba polam singi mamal handhanaba dabi tawbagi pau Imphal Free Press ki anchor kalam da phongre Wangu khunjaudagi leibak tawbada phangkiba polam sing awalan matamgi khuchukulai sing oigadoribra haiba pau ma Huyalam pau gi anchor kalam da phongli Parbes dana misigi re-investigation hearing gi matam lepre haiba pau ma narogi thokdang da phongle Moregi oxygen plant sem sabal loire haiba irebak to phongle Supreme Court na state lenga ki wakat reject to kre haiba pau isil express to phongle High Court ki order mayok ta lenga na tha ki pa petition kakre haiba pau asina sanareba ki anchor kalm da phongle Sarkar na hangdokpa e-service web portal ngahak leitana yadabana thabak thiriba mioi singda khudong sadaba kaya mayok na le haiba pau ma Shanghai Express English da phongle Shanghai Express Manipur gi sanabagi kalamda FIFA World Cup lisingani kunintoi qualifier Italy maithi badigi khongsat makha samthakre Germany amadi England mai pakre haibasini Suni Thagachari Rajesh Loshilakpada COVID-19 dagi ngakthongnaba face mask uppa foot taruk lapnana leiba khutsa amadi mai mit taru tanana thamba haiba asamba thong ahumasi ngangna chatpinaba amuk hana ningsingjari aroibada maroiba pau amuk Manipur da ngasi dagi hauraga numit 15 ni chanagadaba anoba jana kanglon sing thokle ima kaithel ahum makha tana thingki gadawri Manipur da ngarang fawbada COVID vaccine dose lakh 15,000 hena kapkre amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi ayuk pung 13 da Siksak Parba hudokpagi thauramda wangangani pauloi jare